خلصنا الترايجيمينال وخلصنا الفيشيال. خش على عصب تاني مهم من الكرينيال نيرفس which is the cochleovestibular nerve، ومن اسمه هو 2 divisions. cochlear division مسؤول عن الهيرنج، وفيستيبولار ديفيجن مسؤول عن الاكوليبرم. ليجن في الكوكيولار ديفيجن result in tinnitus ده لو irritative lesion، deafness لو destructive lesion. vestibular division ده الليجن فيه بيعمل vertigo، ipsilateral incoordination وspontaneous nystagmus. vertigo يعني sense of rotation of the body in a steady surrounding or the reverse. يا اما بحس ان جسمي بيلف والمكان ثابت، او بحس ان الدنيا بتلف وجسمي ثابت. الفيرتايجو is aggravated by movement of the head. It persists in all position, sitting, standing or supine. It is usually associated with autonomic manifestation in the form of nausea, vomiting, pallor, tachycardia. Vertigo should be differentiated from dizziness and lightheadedness, where the unsteadiness is not associated with a sense of rotation. يبقى كلمة السر في الفيرتايجو هنا sense of rotation of the body والsurrounding بيبقى fixed، أو rotation of the surrounding والbody fixed. بيحصل في كل الدايركشن، سواء إن أنا sitting, standing, fixing associated with autonomic manifestation. أسباب الفيرتايجو ممكن يبقى central وممكن يبقى peripheral. peripheral vertigo هو الموست كومن من رحمة ربنا. often caused by problem with the balance mechanism of the inner ear. Most common causes include benign paroxysmal vertigo, benign paroxysmal positional vertigo, head injury, labyrinthitis, vestibular neuronitis, Meniere's disease, taking certain types of medication. Central vertigo is caused by problem in a part of the midbrain such as cerebellum or brainstem. وأسباب السنترال فيرتايجو عديدة، منها الميجرين والمالتيبل سكليروزس والأكواستيك نيوروما والبرين تيومر في السيربيلم أو السي بي أنجل والترانزيت اسكيميك أتاك أو ستروك بتعمل سنترال فيرتايجو. خلصنا الثامن بسرعة، هنخش على العصب التاسع الجلوسوفارينجيال نيرف، وده برضه ميكسد كرينيال نيرف carrying motor fiber واوتونوميك فايبرز الباراسمباثيك فايبر وسنسوري فايبرز. الموتور فايبرز بتروح للستايلو pharyngeus muscles and constrictors of the pharynx. Sensory fibers general sensation from the posterior third of the tongue, taste sensation from the posterior third of the tongue. autonomic fibers parasympathetic fibers للباروتيد جلاند. parasympathetic fibers to the parotid gland. يعني الفيشيال نيرف بيعدي في الباروتيد بس ما يديش باروتيد انرفيجن. الباروتيد انرفيجن الاوتونوميك فايبرز بتاعها بتيجي من الجلوسوفارينجيال نيرف مش من الفيشيال. وده حاجه ايه تغلط وسؤال للطالب الشاطر. lesion ipsilateral loss of taste and general sensation in the posterior third of the tongue. ipsilateral loss of the pharyngeal reflex. pharyngeal reflex له afferent وefferent. الافرنت جلوسوفارينجال والايفرنت من الفيجاس. فده lesion of the glossopharyngeal nerve. loss of taste والgeneral sensation from the posterior third of the tongue. loss of pharyngeal reflex.
نيجي للعصب العاشر اللي هو الفيجاس نيرف. نيكسد نيرف زي اللي قبليه، في موتور فايبرز وسنسوري فايبرز واوتونوميك فايبرز. موتور فايبرز للسوفت بالات والفارنكس واللارنكس. سنسوري للسكين اوفر ذا اكسترنال اوديتوري ميتاس والثوراسيك ابدومينال فيسرا. اوتونوميك فايبرز ذا فيجاس باراسمباثيك فايبر ذا هارت والجي اي تي والبرونكيال تري سكريتوري موتور. الهارت بيبقى انهبيتوري باراسمباثيك والجي اي تي والبرونكيال تري بيبقى سكريتوري موتور. ليجن في الفيشيال نيرف بيعمل بلاتو فارنجيال لارنجيال باراليسيس زي ما احنا شايفين هنا resulting in true bulbar palsy. فبتيجي بالبر سيمتوم ديسفيجيا ديسارثريا ديسفونيا والنيزل ريكيرج وابسيلاترال لوس اوف بالاتال ايه ريفلكس وديفيجن اوف ذا يوفيلا تو ذا اوبوزيت سايد. تاكيكارديا اند كونستيبيشن نتيجه الاوتونوميك فايبر افكشن. النفي اثبات هو انهبيتوري باراسمباثيك، لما بيحصل فيه ليجن بيحصل تاكيكارديا، وسكريتوري موتور للجي اي تي لما يحصل ليجن يحصل كونستيبيشن. ده الاوتونوميك ليجن او الاوتونوميك فانكشن بتاع الايه الفيجاس نيرف when lost. الاكسسوري نيرف بيور موتور نيرف formed of two parts. cranial part ده طالع من المظله runs with the vagus nucleus to share in the motor innervation of the soft palate والpharynx. فوظيفه الكرينيال بارت بتاع السباينال اكسسوري زي بتاع الاكسسوري نيرف زي الايه الفيجاس. spinal part arise from the upper 5 cervical segments, ascend along the spinal canal, to enter the cranial cavity through the foramen magnum, join the cranial portion and exit through the jugular foramen to the sternomastoid and trapezius muscles. Lesion ipsilateral paralysis of sternomastoid and trapezius. anatomical consideration بتاع الهايبوجلوسال نيرف هو الاخير، هنعمل مسك ان شاء الله. Pure motor nerve supplies the intrinsic muscles of the tongue. Unilateral lesion يعمل deviation of the tongue towards the opposite side of lesion. Bilateral protrusion of the tongue تعمل spastic tongue، يعمل inability to tongue protrusion. ده لو upper motor. Lower motor deviation of the tongue towards the side of lesion برضه. Bilateral inability to protrude the tongue in both cases there is wasting and desiccation.